Il y a des jours comme ça où la douleur du deuil me submerge, où chaque souvenir semble peser une tonne. Perdre quelqu'un, c'est comme perdre une partie de soi-même, un morceau de notre cœur arraché brusquement. Le déni s'installe d'abord, une protection fragile contre une réalité insoutenable. On se surprend à attendre un appel, un message, comme si tout cela n'était qu'un mauvais rêve. Puis viennent les regrets, insidieux et dévorants. On se reproche de ne pas avoir assez dit je t'aime, de ne pas avoir pris assez de temps, de ne pas avoir su profiter de chaque moment. Le manque est un gouffre sans fond, une absence palpable qui teinte chaque instant d'une mélancolie profonde. Les émotions se bousculent et se heurtent, tristesse, colère, culpabilité et parfois une étrange forme de soulagement. Chacun gère le deuil à sa manière. Certains tatouent leur peine sur leur peau, marquant à jamais leur corps d'un symbole de leur perte. D'autres se plongent dans le sport, utilisant chaque goutte de sueur pour évacuer la douleur. Il y en a qui se réfugient dans l'art, la musique ou l'écriture, transformant leur chagrin en création. D'autres encore se jettent à corps perdu dans le travail ou les études, essayant de combler le vide par une activité incessante. Et après le deuil, il y a cette phase incertaine, l'après. On réapprend à vivre avec cette absence, à cohabiter avec ce vide. Chaque jour devient un exercice de survie, une tentative de retrouver un semblant de normalité. Mais au fond, on sait que quelque chose en nous a changé à jamais. Le deuil, c'est cette cicatrice invisible qui nous rappelle la fragilité de la vie, l'importance de chérir chaque instant et d'aimer sans réserve.